Buphang waphang, sal tal, twi hor rokno mwtai hwnwi khulumwi boriwi manilai phaimani. Kusung kusung bisi romwi Tiprasa hodao nugwi phaimani. Tei tabukbo manilai khulumlaiwi tonglaio. Janija poito baikhe tongthar twilaiwi phaimani o soi simungni jorao bo. Je mantwi bwswk jora twi kubui tei soi lama twi barok laiwi khulumwi tong. Abono cherwi nailaiya phano mwtai khulumnai bosong tabukbo jesanobo khulumwi tongmani a mangpilirok mokolo khuwi tongkho. Sabrum division ni Purbo Sabrum amchaini Khiro Druaja kamio kaisa Ganesh mwtaini holong mankha. Thangnai cha salo mui naina thangphuru twisani holong sakao achukjak nukha kaisa holongni mwtai hai snamjak holong sakao. Yagulo holongno mwtai hwnwi khulumwi nogo tubu laikha. Nogo tubumani yagulo tabuk amchaini lukurok a holongni snamjak Ganesh mwtai da hayakhe ba Shiv mwtai, abono twi khao swngmung achai tongphano kami amchaini lukurok twrwk twrwk khulumwi barok lai tongmani mangpili kasakha. Mwtai hwnjagwi tongnai nono nukhungno hamari khlainai, aro uro twisao twimao kochogwi kwlaiwi tongnai. Abono twiwi bwswk poito chathai, cherwi naithai kwlaio. Abono ungkulogo tonwi holongni mwtai manwi bwswk jora khatungjak lukurok. Nai naidi o mangpilio holongni mwtai manwi lukurokno tamo kok kwcharkha mwtai mannairok. Sa, bolongo thangtani kusumo bwthai ang khangnani thangtani, Bwswk din wngkha da abo? Manwi bwswk din wngkha? Sonibar mano, sonibar. Oh, thanai sonibar. Sonibar mano, kusumo khaktan thai mukti ba borok sa tin, panch jon thanglai pho, panch jon thanglai pore kla, bo mokol kwlai, bo thai tiyai tongwi kha. To mwtai hwnwi nwng ibono to khaklai. Omo khwla, borok rok saba jara ochai rok ba boyosko rok, borok saba, Ganesh hwn sao. Oh. Le bono twi nwng tabuk to khlaina muchung da? Bono toboi tao, toboi phaikha, karon bono toboi phaikha, boni thani ekta sorkar ba, sorkarni torof theke ekta mondir khula taino khula kamo. Mane, Pore o mondir tangmani pore nwng oro achuk rwna. Oro, mondir tang khla o dori, ang o da pio achuk rwi jate, borok rok jate seba khana nai. Jara TV swkang nai tong do, nwng to sana muchungwi mwtai manmani pore, je borok phai nai phai manai allow tongo de? Tongo. Je kono somoy phai nai phai manai? Je kono somoy borok phai nai phai manai. Tabo phai nai na bwla borok? Tabo phai, tabo borok, mela rang se 500, 600 tiya banai kahana. Hai kisa misa kisa masa puja rok. Puja rok. Khu borok khulumni khidu dhupkati mombati sago, pore rang kwlai thango. Tao porjonto pore. Nini mung khlai da? Ani mung khlai Nandini Chandra Tripura. Ar i para khlai? O para ni mung khlai, Kri Chandra para. Nok o bere khlai malai kha. Twisago kusumo jani thai omono nui muthubahai kha. Bo puila bo bere khlai tungjak kisa asui bere khlai tungjak kisa salai do. Bo hagili tungjak. Ang tiyani naikha, bono phaso palaiya. Palaiya? Last o, je khlai bo palaikha. Oh. No kai bwswk thangjak bono manphini? Bono satjon. Satjon na? Nwngno puila nwngo? Oh. Tua baro mankha bo? Sonibaro. Oh. Tabuk o bo mannai pore nini bwsak asarok kuno somosya rok de wng? Ehe. Wngya no? Aro se tongthogo? Lekha. Nini dada ni bwsla? Dada ni bwsla le. Tua bar wngkha o dino? Sonibar. Bere khlai mankha bono? Kusumo khaklai tham, thai, twisago mani hagul tungjak bo nungpha, tei obo borok, balai toblai hikhe bwle. Le tua sa norok tabuk obono mondir rok de khlainai? Tao obono ekta mani tao twi ro tung rw thok, ani pore sorkar ba je kunu rw ya pho tung thok, ekta bono nuk to tang ya alda khlai ma rwnai. Tua mwtai hwnwi bono tong norok khaklai? Bru rok la sa koi koi Ganesh, koi koi hono Devi. Te bru ni to kro samya chwng bo to sini ya tao. Bono ekta tua bo nong no kor ya ta. O mwtai ni oro kopalo kaisa chinno tongo. Obo norok de rwkha na manphini simi no tongo obo? Sida obo mamanjra se tongo hwnwi salai. Mamanjra tongo. Kuno borok sidurok rwjakya? Rwjakya. Eren sapli borok. Ang le to bono mamanjra wa ang bono sindur rwjak. Le para ni okra chakra rok bono ta mwtai hwnwi? Para ni koi koi hwnba Ganesh. Ganesh. Bo mani tobo suito babi samya, tobo Bhogoban koi koi hwnba Devi. Koi koi hwnba Lukunar eren sa. Tobo tao suito kono proman samya kho. O ji mwtai mannai nini tua nang bo? Bo ani kwtwi. Bere khlai manha bono mwtai? Bo bolongo kusumo nainai thalaikha hwnle borok cherok dakhai hwnle. Kusumo naitwi naimani thai maha hwnle. Tua bar khlai o dino? O dino to Sonibar. Sonibar. Le tua mwtai bono ukra rok tua sa bono tua mwtai hwnwi bono sini kwplai khe tabuk? Oi to oneke ukra rok bo salaio Ganesh hwnwi, oneke Jagannath hwnwi bo sao, tobo to samya. Nwng to je manphini simi to nungkha mwtai no. Mwtai ni je kopalo sidur rok phuljakhai rok nungo. Bo tua nugo toboi de phulka na mannai je din o dini simi no tongo, agini simi no tongo? Agini simi tongo, mannai je din, o din thike tongo omo. Tua nai tabuk o mwtai manmani pore mundi rok de khlai nai hwnwi. Lukujonni mane borokni chubachu manle mondir rok tai nai bono oro oro tonnai hwnwi.